Tei tamjwk mwnwi swngmung rokni bwthai rokni twibo tei waisa tabuk haino hai kokrok kasamani rokni tabuk phano paithak wngyakhu. Phasalo haino hai tei waisa TRBT rokni bisingtwi Controller of Examination ni phaisingtwi bo malainani nukjakha TET paper 1 ni amjokmung rwnai rokno. O bisi rokni bisingtwi bo September talo TET 1 ni amjokmung rok naharjakmani silchamung aro rokni swngmung rokni bwthai rokni bisingtwi kokrok banglaimani phunukjakmani. Waini waitham no amjokmung rwnai rok abono twi samung khlainai rok bai thangwi malai phano mungsa bo borokni phaisingo seprok kaham naikolmung rok kwrwi hinwi bo silchamung. Aboni bisingtwi bo tabuk TRBT ni samung khlainai rokni bisingo tei waisa a swngmungni bwthai rokno phunukmung rokno twibo phunukmung rok nukjakmani silchamung. Abono twibo kok banglaimani nukjakha. Swngmungni bwthai rok rwmani rokni bisingtwibo sini tei char lombor rokni bisingtwi amjokmung rwnai rokno bo boni aro manjumung rwjakmani. A rwjakna kokrok tabuk phano rwjakya hinwi. Aboni bagwi haino hai tei waisa amjokmung rwnai rok phasalo Rwngboboni TRBT Controller of Examination ni thangwi malainani thangmani. আমরা স্যারের সাথে দেখা করতে এসেছি। আমাদের গত 26 সেপ্টেম্বর টেট 1 পরীক্ষা সংগঠিত হয়েছিল সারা ত্রিপুরা রাজ্যে, প্রায় 12,000-এর উপর ক্যান্ডিডেট ছিল। তো সেখানে আমরা দেখতে পাই বেশ কিছু কোশ্চান ছিল out of syllabus ছিল, কোশ্চানের মধ্যে কিছু স্ট্রাকচারাল ভুল ছিল, কিছু ছিল, কোনো কোনো অপশান দুটা উত্তর হয়ে যায়, কোনো কোনো প্রশ্নের দুটা উত্তর হয়ে যায় অপশানের। কিন্তু আমরা পরবর্তী সময় দেখতে পাই আমাদের টিআরবিটি থেকে ফাইনাল আনসার কি দেওয়া হয়, ওই ফাইনাল আনসার কি দেওয়ার পর আমরা দেখতে পাই যে আমাদেরকে ওই প্রশ্নগুলোতে কোনো ধরনের মার্ক দেওয়া হয়নি। দেওয়া হয়েছে, আটটা মার্ক দেওয়া হয়েছে, আটটা কোশ্চানের জন্য মার্ক দেওয়া হয়েছে, কিন্তু আরও সাত থেকে আটটা কোশ্চান আমাদের কাছে রয়েছে যেগুলি আমাদের কাছে সলিড প্রুফ থাকা সত্ত্বেও আমরা ওই প্রশ্নগুলোতে কোনো ধরনের মার্ক পাইনি। তো যার কারণে আজকে আমরা স্যারের কাছে একটা অ্যাপ্লিকেশন জমা দেবো এবং প্রত্যেকটা কোশ্চান সহ আমরা আমাদের সলিড প্রুফ যেগুলো রয়েছে সেগুলো সহ আমরা জমা দিতে যাচ্ছি। Bureau Report, Channel Tinra.